Halo guys, hari ini aku makan popmi yang geledek, yang goreng. Harusnya sih ini siang kuah, cuma salah beli, nggak apa-apa ya. Makan bakso guys, baksonya segede ini guys, bakso iga. Dan ini anak-anaknya bakso. Aku mau kasih kuah guys, kebetulan ini kuahnya udah ada rasanya. Kita buyur begini ya. Kopi geledek ditambahin cabai lagi. Sebenarnya deg-degan sih guys makan. Ini cabainya lumayan pedas. Oke, sebelum makan kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ini aja udah pedas banget, tambahin cabai lagi. Celok guys. Ikan. Di luar hujannya gede banget, jadi cocok banget makan bakso guys waktu hujan tuh. Ini pedas banget guys. Ikannya guys. Makannya pakai tangan aja guys. Ini kelihatannya nggak merah kepalanya, tapi itu sumpah pedas banget menurut aku sih ya.
Aku langsung keringetan nih lihat. Lemaknya guys. Alhamdulillah guys, akhirnya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Aduh, dadah.